Maray na aga po mga kawan, mga kaantabay, ini po si Abogado Juan, Attorney John Bongat. Digdi po sa tuya pong vlog, Abogado Juan at your service. Madadalan po kita sa Facebook page ta, sa Abogado Juan at your service. Pinagmaray ta na magkaigwa po kita ni mga short vlogs, mga short videos na kung sain, pigi-explicar ta, an mga lay an sa toya mga derechos. Aron po ngunya na aldaw, naisipan ko na ano daw kung i-challenge ko kamo na gamiton ta ini pong derecho sa pagboto. Ini pong right of suffrage under Article 5 of the 1987 Constitution sa tamang paagi. Na kung sain, gagamiton ta sa tuyang isip, pipiliun ta mga tao na igwang integridad, may sinseridad, na ang puso po talaga, yaon sa banwaan. Yaon po ang pagmakulog sa satuyang nasyon. Sa kapwa mga Pilipino. Siyempre po, kita po mapili ni mga lideres kan sa tuyang mga komunidad, kan sa tuyang mga syudad, mga banwaan, probinsya, asin po kan interong nasyon, both local and national officials. Sa maabot po na May 9, 2022. Iyon po ang magiging local and national elections. Nakasalalay po sa lambang sa tuya, kung kita po mapili ning mga tultul o mapili po kita ning bagong tultul. Asin, ang pagpili po kan mga kandidato na iluluklok ta po sa manlain-lain na pwesto, ang may poder po dyan. We have the power. Kita po mga botante, kita po mga Pilipino, at least 18 years of age. Pero lang po kung SK elections, ang age po dyan, 15 to 30 years of age. Pero sa May 9, 2022, ang pipiliun ta po itong mga local and national elective officials po sa presidente, vice-presidente, senador, gobernador, vice-gobernador, ang mga board members, ang mga mayor, vice mayor, sirin man po ang mga councilors sa mga syudad, asin po mga banwaan. Kita po ang may poder kayan. Kaya kita po dapat magpili kan tama. Pag sinabi ta pong tama, ito pong nauuyon sa satuyang konsyensya. Tapos ang satuyang pong konsyensya, dapat nauuyon man sa kung ano sa hilingta. Sa sinserong paghilinta na makakatabang po sa satuyang mga banwaan, mga syudad, asin sa satuyang nasyon. Ninhuli po ta dapat pagmakulganta sa tuyang futuro. Ang futuro kan sa tuyang mga aki. Kay puan po na ang pipiliun ta, ito po talagang igwaman siring na pagmakulog sa satuyang nasyon. Sa satuyang mga lokalidad. Ngunyan, sa iling ko lang po kaya, garo po dahil nare-respeto kuminsan ang mga botante. Yaon po dyan ang pagdulok kan mga nag-aaspirar na maging kandidato asin maging mga opisyalis kan sa tuyang mga banwaan asin kan sa tuyang nasyon na ginagamit po ang persa, ang intimidation, ang pananakot. Yaon po dyan ang paggamit ng kwarta. Ano po? Ito pong mga pabor-pabor po baga, i-hire o kaya itong pag-threat na tatanggalon sa kung anong pwesto mo, igwa, bilang sarong empleyado sa gobyerno. Ayan po, day tama. Ninhuli po ta, pipirit ta na sinda magpili nin mga kandidato na dai naman nauuyon sa saindang konsyensya. Ang sa kuya lang pong pakiulay,
Day po kita maging individualistic. Day ta po pag-isipon ang sadiri ta lang. Isipon ta po ang kagabsan. Let us vote wisely. Let us make our collective voices heard. Ipagpangadyi ta na ang lambang sa tuyang mga Pilipino, gamiton ang isip, gamiton ang puso, para po sa tamang mga pangaran na ilalaag ta sa balota. The right of suffrage is a sacred right. Kaya, kung ano man ang mga pabor na naresibita o naitausa sa tuya o inihagad ta, kung iyan hali man sa nasa kabankang gobyerno, akuod. Tayan po baga grasya. Responsibilidad man talaga na magtabang. Kasisay man na nasa pwesto. Dawa sisay pa yan. Pero day po yan gamiton na kondisyon para po takuton kita, para po piriton kita, para po maribayan ang satuyang mga napupusuan ng mga tao na dapat ikaagta sa mga posisyon. Sabi po nga ni former Mayor and Secretary Jess Robredo, di ko po ni malingawan, the most important ingredient of leadership is character. Magpili po kita ng mga leaders, po sa lokal hanggang sa nasyonal, nin mga tao na nagmamakulog sa kapwa Pilipino, nagmamakulog sa futuro kan sa tuyang nasyon. Ito pong mga tao na igwang marhay na karakter, nakakaintindi kan mga pangangaipo kan mga kasaraditan. Takong kita po mapapasala sa satuyang pagpili kan mga taong karapat-dapat sa gobyerno, ang kaira-kira, ang daog, ang labang sa satuya. Once and for all, isipon ta naman po ang kagabsan. Ipagpangadyi ta na ang lambang sa satuya magboto uyon sa satuyang konsyensya. Let us vote wisely because it is our duty as Filipinos to vote for our future. Mabuhay po ang Pilipino. Mabuhay po ang Pilipinas.